Parlami d'amore che ti lu tutta la mia vita sarai tu gli occhi tuoi e manere presti e chi è? Ehi, Maria, ma te di crestone di vitio, zitta che io. E don Agostino. E tu ci cosa no, don Agostino? Certo, e per si buona no, noi è. Ma che non c'è, cammina, ne sta andato un lupo. Non mi conti fatto, noi è. Ah, ma mi doli sa cabà, sta una che non c'è. Ah, ma si che non dici che non c'è. Ah, Maria, mi da casa, sono tu tua sera. Eh, in serve del catrullo, che io sono Eh, doca, fammi a cadiaici, doca, ciao, ciao. Oi, oi, ci te picana, perché c'è... Mica ma la faticato tu sullo! Ma sta via, la faccio breve, sì, Mm. Ancora! Ma insomma, sta pure che non c'è, ma te che io! Eh no! Adesso dico questo demone dice, sta pure che non c'è, cammina paesi! Cammina! Oi, oia! Ah, mi duci che ne è Don Agostino. Eh no, balla, cosa ti faccio dire eh? Eh, eh, buongiorno, signor, scusi. Che mi devi fare dire, ma No, no, scusami, pensavo che era tra gente. Ah, Venga, la donna. Sia lodato Gesù Cristo. E sia Rosa non c'è. Sì, si gira di Moise, sa sì. Eh, eh, come ti sta allora? Eh, come te sempre, torna così. Dai, giorno di uscita che sta bene. Con tutto sto dinaghi della sala sabona di mezzo mari, era fuori casa, vedete no. E invece vivi come te la prima cosa, te cazzo tu. Ah, e te novità di questa. E non c'è tutta chi ne sia Rosa. Eh, Questa per un dio che tre sarriali, si Eh? era questa che una mano. eh, io vedo. E poi non mi contenta di questo roba di così. Eh, eh. Ogni dia arriva e mi controlla tutto sul luogo. A vestire, eh? Non ti faccio bene come ti fa. Venire in noi, scianca scianca. A dia che il Eh? Casa su dire sa credenza, casa bene bene a tutte su centrine minaccia. In Albania! Appunto si vieni dai no. Mo vedi su casa c'è sta meglio. Puro. Eia. Eh, mica se ne no. Ma che te da scorna bene, strassa de frevito ora. Torna da terra, poni in mano sai, ci mina. Tu mi devi stessa riconoscenza. Poi te devi tengo con me, quando vi stavi ciocchetta. E non ti fatto mai mancare nulla. Don Agosti, donna dice proprio all'etania. Eh, tu non ti sconcantare. Oh, caro, caro. Maddalena, non mi faccia Eh. tardi, che non tengo manco gana. Eh, E c'è un paese fataici. eh, E una fu sempre connota con si avvisa di sa risparmio. È proprio gusto su vita strutta. eh, ma che? Però ha comprende pure che sarà femmina de cor buono e de cor morti. Eh, e credo che essendoci una certa necessità, Eh. non si vede da cosa. Eh, eh, sì. Ed è un muro dello Eh. Ma se io porto mi mano atrás, ti penso che mi la bene sa. Sì, grazie Maddalena, che questo devo rimasto il primo punto che ti ho eh. Neri, donna così. Tu sei sanato si influenza. Eh. Mi dico già la terra tu stessa e fa mica. Beh, Eh, ci mi intendo bene, Ah. eh, che Gesù Cristo oggi sabato con noi che sa missa ci da tornare a fare. ah. Però mi pure un'offerta Eh. di c'è da ritornare a fare Don Alfredo pure. Eh, Ah, donna così. Ma la padrona, ma a me sta missa come te da Don Alfredo, ecco. Metti che era su suo. Era su quello bisogna partire ora, io. Maddalena, questa cosa non da solo, ma non Eh. te. A Crezia si hanno scelto ascoltare sta missa, c'è ti gusto e su chi conta, non conta manco su predichi da fare. Sì, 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 ma che si hanno di una scittideo, Sì, sì. eh? Non era tutto sta vita. Don Alfredo, con suo modo di, di, di questionare, fa figa su zona tutti. C'è più gente che su che non crede. Non era? Maddalena! Don Alfredo, vieni a dare su. Eh, sì, sì. E tocca nel rispetto come te di merece. Anzi, noi dobbiamo suscitare che a ringraziare, volta che isso è sempre disponibile, sempre pronto, magari se sia necessità. Sì, sì, te ne ha ragione, su Vicario, scusami. Ma te le una scettica a me, come te tutto dato parrocchiano. Sa missa mi praxit de prus candu dda narat Fuschetti, sceti cussu, eccu. Eh, e tandu, chi Muntzinniori decidit de mi nci mandai in atra bidda, ita manu si 'onai, tui e totu is atrus parrochianus, no andai prus a cresia. Ita dannu, ma diaderus si ndi depit andai in atra bidda? Eh ca po moi no tengu de andai a perunu logu, a su mancu po moi, si cumprendit. Però unu crasi iat a podi essiri puru, poita gei ddu scieis ca nosu predis depeus andai aundi nc'est abisongiu, aundi nc'est necessidadi, aundi si mandat Muntzinniori. Ma candu mai, immoi, a pustis de tant'annu chi fusteti est in bidda, depit abarrai innoi. Cussu no dipendit certu de mei. A dònnia modu, aici cumenti si seis abituaus a mei, s'eis abituai a su predi chi at a benni dopu de mei, si cumprendit. Candu at essiri, eh? No, no ddu deus chi abarrit fusteti. Eh, torru a nai ca custu no dipendit de mei. Però no potzu negai chi mi fetzat prexeri meda chi is parrochianus mius mi 'ollant aici beni. Ah, balla, po cussu ci podit contai puru, eh. Permita pagu pagu ca nd'at biri chini est. Si, si, Madalena, bai, gratzias, bai. Là, torrau, beni ca donna Agostina est innoi. Eh, no t'atrupellau, ita Ita beni tui Maria, ita est sutzediu? Ita est sutzediu? Anna tziu Antoni, oi depu sonai is campanas, ca issu tenit pressi. Tenit pressi? Ita tenis de fai? Anna ca depit andai a su sartu. A su sartu? Non nci at a fai una stocada a su sartu. Ah. Toca a fai una cosa, agi mi ddu seu circau una arratza de campana. As a nai chi ddas as sonu, anzi, po su chi srebint is campanas. Sì, donna Agostina, seu andendi. Toca, va, va a sa commissioni, mi raccomandu. Buongiorno. Scusimi chi t'apu fatu abetai. Cumenti andat, tzia Rosa? Femu chistionendi immoi cun Maddalena. E mi t'apo agugadu, eh. Pruinau beni, asi. Là ca deo ddas connosciu beni is trassas de is srebidores, eh? Tui mi depis essiri arreconnoscenti, poita ti tengu cun mei de candu fiasta piciochedda e no t'apu fatu mai amancai nudda. Maddalena? Si, si sa meri. E inui? Innoi. Cussus disgratziaus de neboris chi tengu no si funt bius ancora? No, Ossi no funt benius nemmancu a fai colatzioni, depit essi chi si ndi funt andaus a su barri a si pigai su caffè latte cun is papas. Pedrizia! Po unu cafei! Candu mai ant a podi pinnigai calincunu soddu, cun totus is travitzus chi faint. Immoi necessàriu fiat a ci spendi su dinai in su barri. Tantu gei no ddos faint pagai dus soddus is papas. E cussu, ca deu gei circu de ddus imparai. Ca po no spendi issus, ddus fatzu benni dogna mengianu a innoi a si pigai su caffè latte cun is pistoccus. E si biri ca oi no tenint gana de papai pistoccus. E poita? Nda ca su pistoccu miu giai de su mellus de is papas de su barri. Tocat sa meri, un'orta dogna tanti, po si ndi bogai unu disìgiu no sutzedit mancu nudda, no? Chi deu cun sa bon'anima de maridu miu femus abarraus a fatu 'e is disìgius, a-i cust'ora no emu a tenni nudda. E mi era tocau a fai una vida 'e poburedda. Eh, inveci fas sa vida 'e sennora. Cumenti? Ih, apu nau ca est ora. Est ora de ita, Maddalena? Est ora de pigai mexinas. Oh, giu, tocca, preparami is goccias po su coro. Eh. M'arracumandu, eh, dexi stiddius. Dexi. Ah, de no sballiai. Eh. Ih, si modit unu coro. Oh, caspita, non ndi chistioneus. Setzera, setzera, dona Costina, setzera. Eh, scusimi, eh. Sciri cument'est. Tocat a castiai beni totu. Mancari calincuna. Deghi no, candu sa gatu no c'est is topi faint festa. E a ci spendi cussus cuatru soddus pinnigaus a pari, bastat unu suidu. Oi oi oi. Arràbiu da marigosa. Paret acua 'e funtana, no? Eh, mi paret. Eh, est s'abba, cust'orta, boh. Oh, e ita femus narendi. E ita mi contat tzia Rosa. Eh, ita dd'apu a nai. Mischina de me, cun totu is maladias chi tengu. Ah! Ah, Maddalena. Si, si sa. Acosta pagu pagu. Eh, ita est? Bai a che dottor Presutti. Eh. E ddas a nai chi passat a m'avisitare. Eh. Ca deu m'intendu pagu beni. Eh, si, si sa me. Cumenti dogna dì. Eh, Deu andai. E sa sa Rosa est sconcia diaderus. Eh, in prus seu sempri sola sola. E sola sola. Poita immoi no m'at a nai ca no 'enint no is nebodis chi tenint a dda fai cumpangia, no? Aici Maidanu, cussus pentzant sceti a fai birrandadas. E no si bint s'ora chi mi mroxu deu po podi spedritziai su dinai cosa mia. Eh, tochi ca ci no at essiri aici, ma eh, ascurti no dd'ollu mancu crei chi chi s'esista genti diaici. Fala soliat. Funt sempri scrucullendi po isciri a ca ddu tengu cuau su dinai. E poita, cumenti totu s'arrestu 'e sa bidda, 'ollu nai, su dinai no dd'at a tenni in sa posta, no? Candu mai, a sa posta ddoi andat tropu genti. E tandu, tandu nau deu in sa banca. Oh, ma cali banca? Gei m'au dromiri trancuilla, scendi ca su dinai miu est in is manus allenas. E chi mi ndi ddu furant is impiegaus etotu. No, sa ca cussu est unu logu siguru. Inguni ddui funt is registrus contabilis e nc'est unu diretori chi controllat a totu. E poita, fusteti ddu tenit siguru meda su diretori. A mei cussu no mi dda contat giusta, no? Ca ddu tengu billau. Candu intrat genti po versai dinai, allutat is origas che lepri sposu. Imoi nau deu, e poita totu custu interessu? Cussu est su traballu cosa sua. Issu si depit interessai de is clientis chi brintant e de su dinai chi ddu portant a sa banca, ecus. Deu no ci dd'angutu. Ma. Ca gei no at essi po de badas ca est sempri a machina noa. E poi, chi puru fessit, podint sempri intrai ladronis. Eh, casti cussu no ddu podis nai, poita sa banca est unu logu tropu siguru, ca ddui funt guardias a dì e noti. Eh, ma ita ci apicigat cussu, dona Costina. Chini si ddu narat a fusteti, chi is guardias non siant de acordu cun is ladronis, po ndi furai totu e spressiri a mesu 'e pari. Deu bollu abarrai trancuilla, mi seu pigada su siguru. Ma sissat. Su dinai ddu tengu cuau in unu logu segretu, chi ddu sciu sceti deu e nisciun atru, cumprendi? Ma innoi aintr'e domu. Eh, ma moi bastat a fueddai de mei, dona Costì, dd'agradessit su cafè. Ah, sissat, dd'agradessit. E candu mai si dd'ollu fai bufai po s'amara. No, sa ca tengu unu pistoccu dd'agradessu volentieri. Poli meda si ddu pigat sa prossima borta ca. Naga gei ddu bidu, tzia Rosa. E fusteti ita mi contat. Tocat a dda contai. Tiraus ainnanti cun s'agiudu de Deus. E tu ca in cresia nosta nci ant essi tropus cosas de fai. Po primu po primu tocat assentai a sa crabitura ca ddui proit cumenti chi siaus in fogu. E sa s'acua tenit parratzada po vista sa statua 'e Santa Elena. No ant bofiu mancu a dda bogai a processioni, no? E mo sa cosa est diventendi peus puru, poita ca sabadu passau a s'ora 'e sa predica mi nci arrutu unu stiddiu mannu a conca e no po cussu ca s'est totu sa cida infruenzau. Chi sighit aici m'at a tocai a fai sa missa a paracula, ah che tocat totu. Eh, tochit, no tengat pensamentu, ca sa Divina Provvidenza gei nc'at a pensai. A cussa chi seu preghendi dogna santa dì, sa Divina Provvidenza. Ma. Poita ca de siguru chi abarraus a cussas cuatru ofertixeddas chi arregolleus in cresia. Ca prus de un'orta apu agatau sceti che cuatru butonis scumpangiaus e cuatru tapus de butillia, no eus andai miga ainnanti. Certu ca sa cresiedda nostra est pobera, ma sa genti est prus pobera puru, eh. Eh, ca gei no funt totu poberus, no. Su fatu est, ca certa genti chi dd'iat a podi fai prus de atru, beru, Si tirat a coa e candu passant po s'ofertoriu furriant sa faci a s'atra parti. Giustu! Tzia Rosa ca moi narat cosa giusta. Certu chi at essi una cosa bella, ca chini totu is chi ddu podiant fai, chi essint donau calincuna cosa in prus. Eh! Invecias de tenni su dinai stugiau po de badas. Eh, tenit arrexoni. Deu isciu ca sa bixina C'intra mo sa bixina. E allena puru e conta. Ancora. Mo, no po nai mali, berus. Ma 'ollu nai. Certu. Cun totu su chi dd'at lassada sa bonanima de su maridu. Cussa no papat, poita no tenit gana de spendi mancu tres arrialis in una coda de pani. Eh, ma diaderus Nennidda totu, no nci 'ollu mancu crei ca esistat genti diaici, eh. Paola si 'oliat. Eh, eh. Tanti, dona Costì. Ca si ddu nau deu, ci podit crei puru, eh. Ma che po caridadi, casti, chi mi ddu nat fusteti dda creu, senza mancu dda ponni in giuda, eh. Però su chi nau deu est ca custa genti arrica e asuria dd'acabat a bivi cumenti a chini dinai non ndi tengat etotu. Eh! E tandu nau deu, a ita srebit a tenni totu custu dinai chi unu in sa vida no si ndi gosat? Gesù Cristu puru iat nau, Date a Cesare quel che è di Cesare e a Dio quel che è di Dio. Castiri don Agostino, deu ai custu Cesare no ddu connosciu e no tengu nudda de ddi 'onai. A Deus inveci gei ddu pregu dònnia dì. E certamenti Deus arricit is preghieras de totu bonus cristianus. Però calincuna 'orta tocat a fai calincuna cosa in prus, eh. Ah, a propositu de fai cosa in prus, immoi torra sa bixina, Lena Arrubiacotta, no po criticai, beru. No, no est chistioni, eccu. O Luna, ita necessidadi ci fiat de cuncodrai totu su chi at cuncodrau ananti 'e domu sua sa dì 'e sa prucessioni? E poita ita at cuncodrau? Ita no at cuncodrau, at a bolli nai. S'arruga totu abandierada, is prammas in su muru, s'arramadura. Ma cussa est cosa chi faint totu bonus cristianus, funt costumantzas antigas in onori de is santus po candu passant is prucessionis. Eh, est berus, su chi faint totus. Certu! Ma issa depiat fai de prus po si fai biri. E duncas at cuncodrau cussa capella prena de froris e cun is luxis. Chi no m'arregodu mali e no mi sbagliu, sa capella dd'at cuncodrada fusteti puru s'annu passau, propriu a faci 'e domu 'e fusteti. Est berus, giai de s'atr'annu passau. Biga m'arregodu ancora. Ma sa mia fiat cun is luxis biancas. Issa inveci, pallera, depiat fai de prus po si fai biri. Tandu? E at cuncodrau totu cussas luxixeddas coloradas chi fiant su lampaluxi, mancu chi fessit unu presepiu, ascurta. Ma da benni a biri su chi apu a cuncodrai deu ocannu chi enit. Tzia Rosa, tzia Rosa, totu custus preparativus candu passant is processionis in biddas funt totu cosas bellas, ddu tengu giai nau, però no depint diventai unu motivu de isfida is unus cun is atrus. A primu, candu dd'apu nau ca si podiat fai calancuna cosa in prus, no fia de certu riferiu a custas cosas, ma a su chi donniunu depit fai, podit fai, podit e depit fai po su bene 'e sa comunidadi. Po sa comunidadi. Si cumprendit, a chini a chini podit depit contribuiri prus de totus. Allora, Maddalena est furriada. Iti. E ita at nau su dotori? At nau ca gei 'enit luego. Ah, bistu. A cumprendi su chi ddi 'ollu nai tzia Rosa. Eh, castiri, don Agostinu, sa cosa mi parit unu pagheddu trobeddosa e immoi est fintzas acanta 'e benni su dotori, duncas. E tu custa arresti, Maddalena, bai. Nci est giai arribau su dotori. Cantu mai arresci arresci. Torrau, e Marietta, eh! Marietta. Don Agostinu. Ita est sutzediu? Ita est totu atzicau? Ita est sutzediu? No, tzia Antoni. Eh, tzia Antoni, ita? Is piciocheddus. Is piciocheddus. E ita tenint is piciocheddus, tzia Antoni? Is piciocheddus giogant a palloni. Eh, castia, ca no nc'est cosa prus bella de biri is piciocheddus candu giogant a palloni. Eh, ita est? Gesù Cristu puru iat nau, lasciate che i bambini vengano a me. Ah, est berus, est berus. Certu, tzia Rosa. Ca chi custus piciocheddus essint tentu unu bellu campetu po ddus podi ponni a giogai, ma cantu iat essiri bellu! Ita tenit ancora? Anna tzia Antoni! Ita? Ca ant serrau unu bidu sa ventana de Cristina. Ita? Ant sa giustizia piciocheddus! Don Agostino, lasciate che i bambini vengano a me! Si cumprendit, si cumprendit! Lasciate che i bambini vengano a me! Ca chi mi nd'intrat in manu e ddu faddent un'aria deo! Dd'as a nai a tzia Antoni chi mi nd'aciapi unu ca nci seu arribendi. Adiosu tzia Rosa, tenga passientzia, seus a biri in un'atru momentu. Ah, poi custu me la toccat de andai a bixinau, ca fatzu caffè fustei. Adiosu, adiosu. Guarda, dottor Prisucci at nau ca prima depit andai a visitai a Luigina Vizzicurri, mischina, ca no est meda sensera. Nau ca est acanta 'e spaciai is turras, a pustis gei 'enit a innoi. Ma ita mi circas a spaciai is turras? Eh? Cussa est totu trassas, est sceti su denghi chi tenit, ma issa no tenit propriu nudda. Cumenti no tenit nudda? Depit ca sa cida passada at fatu centu e dus annus, curreta. Ellus, ddu bis? Cussa non ndi tenit bidea de morti. Ah, cussu mancai est. Imoi ca passat cent'annus. Eh. Na ca 'olit abarrai po sèmini. Eh. E sigumenti no scit ita totu tramassai, po fai biri ca su dotori andat prus a domu sua chi no a domu de is atrus. Intzara contat fadas. Eh. Narat ca s'intendit mali, ca tenit abisongiu de curas. Totu trassas. Mi 'olemu deu sana cumenti a issa. E tocat, tzia Rosa, ca fusteti gràtzias a Deus giai est senzera. Ddu narat fintzas su dotore dogna dì candu 'enit a dda visitai. Ddu sciu deu totu mali chi tenit. Mi parit ca custu dotore non ndi cumprendit pròpriu nudda. E poi? Est tropu mala a donai mexinas. Ah, mancai. Candu parit ca ddas at depiri comporai issu. Ah, ma cust'orta. Eh? Chi non mi 'onat is mexinas chi m'abisongiant, ddu cambiu. Eh. Ddu cambiu e mi pongu cun cussu dotore chi arribau de Pasca. Ah, eh. Cussu giai. Eh. A ca 'onat mexinas a farrancai. E va! A cumenti ca fessit innocenti. Mira bellu! Lampu, chi non c'est su dottore. Oh, buongiorno, su dottore. Ah, buongiorno, Maddalena. Buongiorno. Ah, saludi, tzia Rosa. Eh, saludi. E insaras cumenti andaus oi, eh? Male, su dottore. Male. Seu una spezia mala, no tengu gana de nudda. Una ca seu prus de innia chi no de innoi. Ma non mi fetzat arriri ca fusteti est prus sana de me e dd'at depiri acabai de fai totu custas chistionis. E de mi fai benni a innoi dogna dì po de badas. Deu tengu de avisitai atra genti chi est malada de diaderus. E mo totu nde boghendimindi a foras. No est ca ap'essi prus maladia deu de Luigina Pizziconi. Ma castiasì chi immoi depu fai sa classifica de chini istari prus mali. A dogna modu immoi dd'avisitu, a su mancu abarra trancuilla. Eh no, ti fatzu su prexeri. Immoi depeus controllai is prumonis. Oi. Si pongat dereta. Oi. Unu bellu arrespiru forti, tzia Rosa. Provi a tussì, eh? Neri trintatresi. Trintatresi. Torri a ddu nai. Trintatresi. Immoi est totu a postu. Toca, donghimì su bratzu ca controllaus su coru, eh? Custu andat beni. E festus mancai custu, toca. Ita mi nat su dotori? Su coru est cantu su frimmai, berus? Su coru est precisu cumenti unu arrelògiu svitzu. Non sciu prus cumenti ti ddu nai ca fusteti est sana cumenti unu pisci. Eh, cumenti unu pisci pudesci, at a bolli nai. Prus a prestu, su dotori. Donghimì unas cantu mexinas ca seu acanta de ddas spaciai. E ita mexina at a bolli a donai fusteti immoi? E ita ddu sciu deu, su dotori fusteti. Ascurti, donghimindi unu pagu de dogna arratza, aici cantu potzu prus sigura. Ma ita totu atzarrosendi fusteti immoi? Deu a fusteti mexinas non si ndi 'ongu poita no nd'ai abisongiu. A su mancu una botilliada de goccias, unas cantu pastilliadas, su dotori, seu totu indebillitzada. Ascurti, tzia Rosa, pongat a menti a mei e lessit istai is mexinas. Scit ita fait, si coit una bella bistecca de petza 'e cuaddu e si dda papat. Custa sì ca dda ponit sustantzia. Non ddu creu. Oia. Custus depint essiri Pepi Luisu cun Micheli. Eh. Cumenti binti ca lompit fusteti, su dotori. Currint luegus po sciri chi seu acanta 'e mi morri. Eh, ita manera. Ah, ma chi po cussu, bai ca tenit abetai ancora meda, eh. Eh, bai sciri. Cantu nci nd'est pesu. Sa meri. C'è Pepi Luisu e c'è fintzas Micheli. Buongiorno, tzia Rosa. Oh, buongiorno. Ah, buongiorno. Buongiorno. Come ti stai oggi? A nosu dotori ca no ancora lompiu a s'ora 'e mi morri. Cosicché si podit puru asseliai. Ca tanti dinai de me po immoi non nd'eis a biri ancora. Ma tzia Rosa, ma ita ses narendi? Nosu seus in pensamentu po tui, 'oleus chi tui bivas a cent'annus, berus Micheli? Certamente! A cent'annus e prus! Candu eus biu ca fiat benendi su dotori, seus curtus subitu a innoi po biri chi fiat totu a postu. Sigumenti ca ddu narat sempri ca intendit pagu beni e ca no tenit gana, E insaras seus benius a biri chi tenis abisongiu de calincuna cosa, ecus. Ah, ma nerit su dotori, ascurta, cumenti stait, ah? Ah, deu ci stau diaici diaici, calincunu puntoreddu de tanti in tanti, però totu a Ma no fusteti, cumenti stait tzia Rosa? E deu preguntendi po mei. No, su dotori, no si fetzat abarrai in pensamentu, nosu 'oleus intendi bonas novas. Oh, nerit sa beridadi su dotori. Tziedda Rosa tenit calincuna maladia mala, berus est, ah? Tziedda Rosa no tenit nisciuna maladia, ni mala e ni bona. Oh, podeus abarrai asseliaus. Podeus abarrai asseliaus. Ah, seguru est su dotori? Ci cumenti est a bortas calincuna cosa cuada, unu parit ca no tenit nudda e invecias. Oh, su dotori. Nosu dd'emus a bolli sciri ca po nosus iat essi unu grandu prexeri, cumprendiu? Ma cumenti unu grandu prexeri? No, no, 'ollu nai unu grandu prexeri a isciri ca tziedda est sana e invecias unu disprexeri a sciri ca est malàdia, eccu, insoma. Ma, su dotori, siguru est ca no tenit nudda? T'apu giai nau, no tenit nudda! Ma mancu una maladia a su coro, una bronchite, un'influenza, unu guroni, su dotori est. Ma gei dd'at visitada beni? No est chi ci 'ollat calancuna lastra, o su dotori? Eh, ant nau custu machinariu po visitai su coru, ita chi ddu nant? S'elettrocardiogramma? Giustu, propriu custu. No, ca no nc'at bisongiu de nudda. De nudda, ma mancu, a su mancu una puntura, una supposta, unu lavativu, o su dotori. E ita po si arrodendi po s'atru dus. Si nau ca tzia Rosa est prus sana de mei e de bosatrus postus impari. Custa si nci interrat a totus. Andau beni puru. E 'ollu nai, est andau beni meda, insaras, eccu. Tzia Rosa, eh, deu imoi mi depu andai, eh. Cumenti, arribamu a paga ora, già ndi ndi siti. Custu est sempri pressiu. Oh tzia Rosa, dd'apu visitau, controllau is prumonis, su coru, e totu a postu. Si dd'apu giai nau, deu tengu de avisitai atra genti e mi potzu stentai duas tres oras in dogna logu, eh. Scomitu ca in domu 'e Luigina Pizzicorru stentat de prus. Ancora cun custus sciollorius? Ascurti su dotori, ma gei torrat crasi, berus? Ah no, crasi no fait. Depu andai foras e apu a torrai sa cida chi intrat. Sa cida chi intrat? E deu cumenti fatzu? A mei chini 'enit a m'avisitai? Ah, deu seu acanta 'e mi morri, custu si ndi andat foras una cida intera. Oh, tzia Rosa basta cun custus sciollorius. Si dd'apu giai nau ca fusteti starit benissimu. E a dogna modu, po cali si siat necessidadi, gei nci at essi su sostitutu. E chini est custu prostitutu? Tzia Rosa, sostitutu! E su chi est? Est unu dotori atentu, scrupolosu e arribau de bidda in bidda imoi de pagu. Ita chi ddu nant? Gioachinu Maccioni. No, si, ascurti, deu 'ollu a m'avisitai sceti fusteti. E insaras candu est aici, tocat a abetai sa cida chi intrat. Ma ascurti, ma a su mancu issu ndi 'onat mexinas. Ascurti, insaras lessiri is mexinas, eh, pongai a menti a mei, scisi ita fait? Bessi a si fai una bella passillada, si colat una bella bisteca de petza 'e cuaddu e m'arrecumandu, eh, cottura al sangue! Adiosu, adiosu Maddalena, adiosu. Adiosu su dotore, adiosu. Adiosu. E insaras, eh. Bistecca 'e petza 'e cuaddu. Ma custu est dotore o cranatzeri? Chi fessit unu dotore chi ndi ingiuat, mi iat essiri depiu inditai calincuna mexina. De cussas bonas. De cussas chi ddas pagat a sa cassa mutua. Inveci de mi cumandai a papai petza 'e cuaddu. Ma tziedda, no ses cuntenta ca t'at nau ca no tenit nudda? Ah, no, scisi ita feus, eh. Po ti fai cumpangia, abarraus a prandi nosu puru impari cun tui, eh. Antzis, là, po no strabai a Maddalena ca tenit sempri cosa 'e fai, si 'onas su dinai e andaus deu cun Michele a comporai unas cantu bistecas, eh. Ita ndi naras, eh? Ma ita seis, amachiendi-sì? Deu gei no ddu scia chi n'eis assimbillau bosatrus dus, eh. Sa bon'anima de fradi miu gei no s'at imparau aici. E candu mai sa fai sienda chi pentzais sceti a spedritzia? Ma no, custu. Bosatrus 'oleis su dinai miu. Ma deu si dd'apu giai nau e si ddu torru a nai immoi puru. Deu si 'ollu biri coiaus cun duas bravas feminas, chi siant serias, bonas a meri de domu, passentziosa cun is pipius e massimamenti cun mei. Ma tziedda però, ma tui ita ti creis, ca feminas aici ddas agatas in d'una mata 'e opinu? E in d'una mata 'e opinu, in d'una mata 'e figu. Su fatu est ca su dinai miu dd'eis a biri sceti a pustis chi eis essiri coiaus cumenti nau deu. E labai de no mi presentai feminas de pagu sentidu, eh! De chi no ddu pagu bosatrus puru. Ma tziedda, ma ascurta, Lasca ca nosu eus circau, e in dogna logu eus circau. E eus pregontau a totus feminas chi connosceus. Oh, ma non nd'eus agatau una chi andit beni. Aici chi seus. Gei ddu potzu crei, no ddas eis circadas cussas feminas. Apu nau ca depint essiri piciocas serias e de bona familia. Ma, tzia, in dì de oi e a s'edadi nosta, si no ses arricu no dd'agatas una femina chi ti 'ollat coiai. Si, est sa beridadi. Oi chi no tenis sienda, una bella machina e no ses beni bistiu, mancu ti cacciant a No teneus nudda. E duncas? Cumenti no teneus nudda? Pagu gana 'e traballai mi parit ca teneus. Ma ascurta tziedda, chi tui si incumentzast a donai unu pagheddu 'e dinai, eh, nosu si comporaus una machina noa, una bella bistimenta. E as a benni a biri ca in pagu tempus agataus is feminas chi faint po nosus. Chi però no faint po mei. La va ca deu seu nascia prima 'e 'osatrus. Ah, ma tui insaras propriu no dd'ois cumprendi. Deu apu cumprendiu fintz'e tropu. E su fueddu miu no cambiat. Candu si coiais cun duas feminas cumenti nau deu, eis a tenni totu su dinai chi tengu stugiau. Ma chi est? Ma no si iat a podi tenni un'acontu, eh? Eh? Mancai piticheddu, mi'. Apu nau ca no! E imoi ascurtai, lassaimi in paxi, eh. Nci crocu pagu pagu. Oh, come pasia custa stampa. Madale, agiudami. Beni, dda ti fati pigai, eh. Ma chi castiadinu. Arratza 'e femina de sturrura podit essi, eh? Est sempri ricca custa chistioni. Ma nau, ma ita bisongiu ci fiat, mo? Ma ita 'olis a ddi nai, castia. Cussa po mei est totu una scusa po no sganciai su dinai. Su diali chi dd'at fata. Ascurta, Nosu dda portaus duas feminas basti chi siat. E dda narat ca si depiaus coiai. Ellus, tanti giu dda collunas aici. Custa ndi 'ogat su dinai a foras, sceti a pustis chi ndi seu bessiu de cresia. E cun s'aneddu in su didu. Cun s'aneddu in su didu? E cun sa puru in su tzugu as a podi nai. Propriu aici est. Ma est possibili chi no si potzat agatai una manera po dda podi cunvinci? Ita stocada ndi fait su dinai allogau. Ma de s'arrestu. Candu issa morit, abarrat a nosus etotu. E insaras nau deu, poita chi no si donat a moi etotu? Poita ca nosus naraus aici, ma issa narat ca no. Gei ddu scis tui puru cantu 'ortas dd'eus fata custa chistioni. E serbiat calincuna cosa? A nudda. De cussa idea fiat e de cussa idea est abarrada, cumenti a pistai sa conca a su muru. Ah, o Pepi Luis. Eh. Ma gi nos at a toccai aspetai chi issa. Eh, già de disàsiu. No ddas intendi a su dotori, no, ca cussa c'interrat a nosu puru. Oh, Micheli, ascurta, tocat a s'inginniai po dda podi ponni in condizionis chi ddi 'engat a marolla a ndi 'ogai su dinai de innui ddu tenit cuau. Issa si depit agatai ingazzinada, chi chi non ndi potzat fai de mancu, a cumprendi? Ascurta, o Pepi Luis. Eh. Tengu un'idea. Eh. A su noti si bisteus de ladronis e ci intraus a s'aposentu 'e crocai e dda naraus o la borsa o la vita. Eh bah, siguru, e tui ti crei ca issa non s'arreconnoscit, ma. Ma si poneus una mìgia velada in faci. E poi cumenti dd'eus a bolli minacciai, cun su tiru elasticu? Magari tiru elasticu, si lassat sa scupeta de Giginu Sriboni. Ah, iscupetànt su stradoni, ma totu s'est ghetendi a pari. Càstia ca tziedda est capaci de si fai bociri, ma cussa dinai non ndi 'ogat a foras. Michele, ci 'olit un'atra idea, ma un'idea bona però de cussas. Oh, Michele, tocat a si spremi su ciobeddu, eh, m'arrecumandu. Ah, no, nudda, no. Càstia, oh Pepi Luis. Eh. Raga, so spremende. Eh. Non mi nde benit mancu una cosa. E insaras? Eh, pighendimi sceti che dolore conca. Oh, invecias a mei, su chi as nau tui de is ladronis, m'at fatu benni un'idea, ddu scis? Ah, bì, e tui anca fiat unu celloni. Ascurta a mei, nosus fadeus finta Ca s'ant secuestrau. Secuestrau? Eia! Ah, chini si depit secuestrai? E nisciunus, a tziedda dda fadeus credi aici e dda domandaus s'arriscatu, cumprendiu? Ma cumenti po fai a domandai s'arriscatu? Si no teneus a innoi a dda chistionai, issa ddu cumprendit ca nos ant secuestrau. Ma ita totu ses narendi? Ascurta a mei chi ti ddu nau deu cumenti depeus fai, ca deu custa cosa dd'apu bia in su cinema. Nosus, ascurta, Depeus scriri unu billetu, totu cun is literas ritagliadas de su giornali, po non si cumprendi ca dd'eus scritu nosu, si cumprendit, po non si connosci, e a pustis ddu imboddicaus cun d'una pedra e ci ddu scudeus de sa ventana. E si sa ventana est serrada? E ita si ndi importat, 'olit nai ca si sfundat su birdi. Sa cosa importanti est chi tziedda potzat ligi su billetu! Bravu tui! E a pustis chi dd'at ligiu? A pustis chi dd'at ligiu. Candu at a benni a isciri ca seus in perigulu de morti. Pepi Luis, non mi fetzas timi, eh! Insaras at a pagai cali si siat cosa, basta po si biri torraus a domu sanus e sarvus. Ma ndi ses siguru? Tui etotu dd'as nau ca tziedda si fait bociri ma dinai non si ndi 'onat. Ma cussu chi est po issa però, eh! Ma po nosu nebodis. A sa penna biri ca dd'ammoddiat su coru e non nci at a pensai duas bortas a ndi 'ogai su dinai a foras, castia. Ma però, ita ci scrieus in su billetu? Oh, ascurta, eh, nosu po no sballiai feus aici, prima ddu scrieus a pinna in d'unu arrogu 'e paperi, candu bieus ca andat beni, insaras arretalliaus is literas de su giornali e ci ddas apicigaus apitzus, cumprendi? Ah, ah, sa chi est aici sta beni. Anda mi circu unu fogliu 'e paperi cun d'una pinna. Posca ca ddu feus immoi etotu custa cosa, castia chi nd'agatas calincunu. No nc'at giornalis, ma biri, paperi non nci nd'at. Custa femina. Là. Cosa sa Pepi Luisu, at agatau fogliu e paperi E insaras poni a scriri, dai. Porta, porta, ca deu ti nau su chi depis scriri e tui scrisi, eh. Prontu ses? Ca pagu pagu, custu breviariu su noi. Aio, prima chi torrit tziedda. Ti metti no biu mancu aundi so ponendi is peis, citidi. Ita dannu ses prus pibincu tui de deu. Aio, prontu ses? Oh, duncas, iscrie, eh. Noi siamo noi, ma non possiamo dire chi siamo perché siamo agnonimi, punto. Scritu totu? Agnonimi, punto, Oh. punto. Abbiamo sequestrato i tuoi nipoti, Pepi Luisu e Micheli, e li abbiamo nascosti in un posto che sappiamo solamente noi, che siamo sempre noi, ma come a prima non lo possiamo dire. Eh? Scritu totu? Possiamo dire. Oh. Pepi Luisu, Eh. a pustis de dire, ita ci 'ollu, su puntu o, o sa virgola? E poni totu e dus, in modu tali de fai biri briogosu, no? Eh, oh, oh, Giustu. Eh. Se li vuoi rivedere in vita, ci devi dare tutti i soldi che tieni nascosti. Nascosti. Mi che non scherziamo. Se non paghi, eh, eh, noi tagliamo un orecchio, prima a Micheli e poi a Pepi Luisu. Adesso pagu pagu. Eh? E poi andate a sagare s'origa prima. E ita c'intrat, custu est po fai timi a tziedda. Mm, e ci fai timi a me. Poneus ca ndi dda segant a totus. E poni cumment'olis, dopu. Torra a scriri. Devi mettere i soldi in una in una Michele, coment'est chi si narat sa betula in italianu? Oh, Pepi, eh, si narat bettola. Bettola? Ma ndi ses siguru? Siguru. Ddu narat su fueddu etotu, bettola. Ma e insaras po moderai sa civedda coment'est chi si narat in italianu? Oh, bella litara, si narat civetta. Ma toca citidi, torra a scriri, torra. Devi mettere i soldi in una in una tasca e li dai a Maddalena, che li deve portare tra sette giorni all'alba davanti alla porta della chiesetta di Santu Sidori. Mi di non fare scherzi, punto esclamativo, scrivi innoi, eh, e non chiamare la giustizia, se no... Se no... In più che le orecchie, gli tagliamo anche il collo, punto e a capo. Custu ca no ddu mancu sceti po tui. Toca. Firmato, eh, firmato sempre noi che diciamo, non possiamo dire chi siamo, eh, perché siamo sempre agnonimi come a prima, eh beh, oh, scritu totu, eh? Come, come a prima? Eh. Ma est spaciau diaici. Eh, e no est lègiu a serrai sentza is saludus. Eh beh, e però tenis arrexoni, eh, seus agnonimus, ma non seus mancu maleducaus, però, eh, s'arrispetu prima de totu, torra a scriri insaras. Tanti cari saluti e siccome che siamo vicini a Natale, tanti auguri anche per l'anno nuovo che viene. Eh? Distinti saluti, iscusate il disturbo, sempre gli stessi agnonimi di prima. Eh, oh, Michele, aici a me mi pare che andat propriu beni, eh, ita ndi naras? Bravu, Pepi Luisu. Custu sì che fueddai signoribili. Eh, beh, oh. Ma già as iscritu giustu giustu cumenti apu nau deu, eh? Non est chi. Certu ca apu scritu giustu cumenti as nau tui. Eh? Apu scritu ca ndi segant s'origa prima a tui e su tzugu puru, sempri a tui però. Tocca, tocca, andaus a ritagliai is literas de su giornali ca cuncodraus subitu custa cosa, prima chi torrit tzia. E chi no si cassit innoi. Andaus, andaus, dai. Curri, curri, aio! Nci funt, si ndi funt andaus, e carai, a cumprendi ita at botziu tramassai custu dimoniu, sa? Disgrassiaus! Custu est su chi apu fatu po issus. Eh. Custa est sa paga. Abi. Ah, balla, ma custa ddas manigant, eh, poni ammentu a mei. Custa 'orta ant a picai mali istrada. Tui, Madalena, as fatu benissimu a mi contai totu. Sa me'. Deu seu pobera e ignoranti, però seu onesta. E chi biu ca una cosa est fata po mali, non ci dda fatzu a furriai sa faci a s'atra parti. Abarra trancuilla, ca s'onestadi tua at essiri arrecumpensada cumenti menescis. Abarra sigura ca non mi nd'apu a scaresci mai. Ah no? Si, si, si. Si, si, sa meri. Ma deu t'olemu nai ca Pepi Luisu e Micheli. No timast? Ca ant a maledixi s'ora chi ddis est beniu sa conca de cunginniai custa ladroneria. De su chi nd'ant arrecidu, si ndi depint arregodai po cantu ant a bivi, e a pustis puru. Eccu, su chi t'olemu nai est ca, insoma, s'amissègiu ddu scit. Pepi Luisu non est malu, e nimancu Michele. E s'amissei donint beni, mancai a modu insoru, e est sceti ca funt trupaus de custa idea de su dinai. Eh, dd'apu a isciri. E poi cussu chi ddus apu postus sa conditzioni de si coiai. Ah no. E chi no custus un po tres fillus ci sperdint totu sa possidèntzia. Deu ddis 'ollu beni. Funt sempri fillus de sa bon'anima de fradi miu, su celu siat, mischinu. E su disìgiu miu est chi calint a crobeddu, a su mancu moi a mannus. Tenit arrexoni. Deu puru nau ca Pepi Luisu si depit coiai cun una brava femina. Issu narat ca no dd'agatat cussa giusta, ma a bortas su chi seus circhendi ddu teneus ananti 'e is ogus e no ddu bieus. Deu nau ca menescint unu scramentu, po imparai ca in sa vida nc'est su momentu po brullai e su tempus chi tocat a si carrigai sa responsabilidadi. E su chi nau deu puru. Ah no? Ma poita est chi mi fueddas sceti de Pepi Luisu? Chini? Deu? No, si 'olemu Ah, Madalena! Ita deu custu sonu? Abetti, anda a biri! E su biri! Ah, si frima diaderus. No, no, fiat totu sa sa pedra, sa ventana segada, su bidri totu Segada? Eia! Su bidri! Oh, bidri segau. Castiadi, ita c'est scritu? Cumenti t'apu narau deu, a no? Eie, eh, totu custas tontesas. A no? Ascurta cumenti fait. Eh. Issus immoi no si podint fai biri in bidda, poita mi depint fai crei de essi stetius secuestraus. E duncas ant a abarrai cuaus. E ddus ant a cuai in domu insoru. E no ant essi aici tontus, no? E mama tua abili meda fiat. Deu creu chi s'arretirint in su cungiau de Santu Basili chi est in mesu 'e monti. E nosu immoi ita feus? Ah, ascurta a mei. Oi otu, apena obresciu, cumenti c'est scritu in su billetu, no? Tui andas a sa cresiedda de Santu Sidori. Candu arribas a issus siguramenti ant essiri acostaus a pala de una cresura po no si fai biri. Certu. A tui t'ant a cumandai de ponni su dinai in calincuna parti. Ah, eh. Sarà tocat a tui. Depis contai. Eh. Ca de s'assichidu chi mi ndi seu pigada ligendi su billetu. Eh. A mei m'est calada guta. E mi nc'ant interrau sa dì a pustis. As cumprendiu beni? Depint crei ca deu so morta. Si, si sa meri, apu cumprendiu totu. Fusteti est morta de s'afichidu. Bra. Poi ascurta sa cosa dda depis infroriri totu beni beni. Aciungi, ca totu sa bidda ddus at circaus. E nisciunus ddus at potzius agatai. E ca tui, timendi chi no ddis fessit sussediu dannu, no si tzerrias carabineris. Eh no. Ai custu puntu, dd'ant a bessiri a foras. Maledixendi s'ora chi ddis est beniu sa conca de cunginniai custa ladroneria. E a pustis? Eh, ascurta, a pustis 'olit nai ti ddu nau dopu. Bollu andai a biri custu birrisegau. Oggi bi su dannu. Custu dinai puru depit ispendi. Disgrazia. Andat. Venga cun me. Ma castiai-sì. M'est tocau fintzas a ispendi dinai po mi fai tirai custa fotografia. Ma custa imoi dda lassu innoi. Aici cussus disgrassiaus dda bint e s'acabant de convinci ca deu seu morta diaderus. E chi at essi? Deu no presci. Tzia Rosa! Tzia Rosa! Ah, dottor Prisucci, gei dd'at agatada s'ora de benni, oh. Tzia Rosa, ma non c'è nisciunu, su? Subitu mi tocat a ddu bogai a lestru. Brintiri, su dottor, brinti. Buongiorno, tzia Rosa. Eh? Ita cosa ca Maddalena no beniat? Ete, no intendiat oi, eh? No, si, Maddalena no c'esti. Ah. Dd'apu mandara po una commissioni pretzisa. Ah, ah. E fusteti poita cosa est beniu su dottori? Cumenti poita seu beniu? Ma ita tenis? Parit ca biu unu fantasma. Deu? Eh. No, si cussu era sussediu fra pagu a chini nau deu. No si dd'apu nau sa cida passada chi a mei fiu torrau oi. Antzis, a nai sa beridadi, mi seu fintzas ispantau ca totu sa cida m'at mandau a tzerriai dottor Maccioni. A chini? A su sostitutu. Ah, su prostitutu. Tzia Rosa, su sostitutu, eh. Eh, Casti, a nai sa beridadi, apu tentu atra cosa 'e fai. E no femu pentzendi ni a Maccioni ni a Giarrettu, eh, sa beridadi. Ma fusteti, propriu oi depiat benni su dottori. No podit torrai mancai cras? Ma cumenti at essi? Fusteti m'at sempri arroliau sa conca po benni a innoi dogna dì po dda visitai e immoi ca torrat pustis de una cida, agiummai mi ci bogat. No, so da candu mai. Est ca de unu pagu de tempus m'intendu propriu beni e duncas chi fusteti tenit pressi, tenit atras visitas de fai, cumprendit? Ah, deu cun meda prexeri ca fusteti istat beni, però immoi ca ci seus dda fatzaus propriu una visitedda. No, so da candu fai nudda. Tocat ca Luigina Pizzicorra at essi abetendi. E già abetai, at biviu centudus annus, ci no s'at a morri propriu immoi. Eh, su dottori no si scit mai, eh. Pagu segurus seus. Ah, cussu gei berus po totus, eh, toca, seta-sì. Neri, tzia Rosa, e custa fotografia? Ah, est ca depu rinnovai sa carta identidadi. Eh, est propriu una bella fotografia, eh. Però, scusi-mi chi si nau, tzia Rosa, eh, parit propriu de cussas chi si ponint po sa lassa in Campusantu. Berus? Propriu su chi 'olemu. Ah, no, bastat, tzia Rosa, cun custas cosas, eh. Cun mesu depu nai ca fusteti est sana e no depit pentzai, eh. Prus a prestu. Pentzu rennovai documentus. Ei, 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 però su dottori, c'est pagu tempus. Cumenti c'est pagu tempus? Eh. Su municipiu s'abarrat a una e mesu, na ca giara a curi. Tochit ca, ascurtaus is prumonis, eh? Sezasi cumenti Una cosa lestra, beru, su dottori? Sì. Moi controllaus prima s'unu e poi s'atru, eh? Seus a lestru. Provi a nai 33. Ascurti, ddu potzu nai diretamenti sessantasesi oi. Aici prus prus a lestru. Vai, oi teni propriu gana de brullai, eh? Tochit ca non intendeus su cori. Tzia Rosa, e ita fiat fendi calincunu strapatzu? Poita? Su coru est unu pagheddu accellerau. Si biri ca tenit pressi issu puru. Tochit su dottori, già est cos'e nudda, lasseus aici poi, ah? No, immoi depeus misurai sa pressioni. Eh, ma non ci nd'est abisongiu, chi si ddu nau deu ca andat totu beni. Oi, oi, oi tenit propriu gana 'e brullai, eh? Già già sa cant'e ddu crei ca no l'at a visitai. Eh, a cant'e ddu crei, no ddu crei etotu ca tengu pressi. Oh, ma est cosa de unu momentu. Tochit, tzia Rosa. Eh. Ma tu sciri ca oi dd'agatu propriu stravana. Eh. Ma est sigura ca s'intendit beni? Castidi, ma est stetia mellus. Est ca tengu pressi, si dd'apu giai nau. E ita tenit, is pipius prangendi? Balla ca ci po scummitti puru ca funt prangendi. Va, va, e no totu a postu, Totu a postu. Eh. Tocat su dottore, intzandus, si bideus sa cida chi intrat. E cumenti, no bolit mancu donai mexinas? No, si no, si ndi tengu ancora. Ma, tzia Rosa, a mei non fait mancu suspetu. Ascurta. E ca oi seu deu. Eh. Però no potzu essiri deu. A pustis gei torru a essiri deu. Oh, tzia Rosa, deu no nci apu cumprendiu nudda, eh. Si ddu spiegu un'atera 'orta, torra. No, tengu tempus. No, no, che regagliu gina petzi torra aberta. Eh, già aberta, neri Depu andai a gabinettu. Ah, anda bene, adios, adios. Serri fusteti. Alla va de gustu. Est sempri in pressi. E propriu oi depit andai a sciapidu. Ah, giai trigadiu, cuddus depint essiri arribendi. Ai mi guai. Prestu, brintai, est mellus chi no si biat nisciunu. Ma, ma poita s'at fatu benni in deretura innoi e senza, senza passai mancu a Campusantu pagu pagu a biri a tziedda, mischina. Eh, totu a iscusi a iscusi, candu si fait su giru mannu totu a pala de sa bidda. Po immoi est mellus chi no si fatzeis biri in bidda. Arregodaisì ca bosatrus festis secuestraus. Ma tui, tui as nau ca no no ddus as tzerriaus is carabineris e duncas de custa cosa no ndi scit nudda nisciunu. Certu, est berus, però est mellus a si pigai su siguru. E poi nc'est un'atra cosa de fai. E sentza 'e perdi tempus, eh. E ita? Eh, ci si ddu nau luegus, imoi setzeisì unu pagheddu, una tassa 'e acua dd'oleis? Eh, fai su prexeri, fai su pagu pagu. Certu, certu, non est possibili. Deu ancora non ci potzu crei. Ma cument'est chi est morta, tzia? Eh, cument'est chi est morta? Si dd'apu giai nau. Eh. Su primu atzìchidu est stètiu candu at intèndiu su bidi segau. Eh. Ah, e s'est atzicada po su sonu. Eh. Certu, po su sonu, ma puru poita bidris costant. E gei ddu scieis ca tzia Rosa, insoma, non est chi dd'andit meda a spendi. No, no. Nareus ca fiat propriu asuria. Ecco qua. Eh, don Micheli, immoi tui puru, sa bon'anima. Eh. A pustis candu at lìgiu su billetu, su corpu 'e gràtzia, de pigada gana mala, at furriau is ogus a pitzus e nc'est arruta a terra. Morta! Morta! Mischina. Ma tui dd'as tzerriau su dotori? Eh, fiat andau currendi. E ita at nau? Ma candu est arribau non nci fiat prus nudda 'e fai. Duncas, tirai a fulminai at nau su dotori. No Però podit si essi. depit consolai, poita issa est morta senza 'e sunfriri. Scurredda, Mischina. Ah, Nosus no 'olemus a sussedi custu custa disgràtzia, nosus 'olemus fai una brulla sceti, eccu. Una brulla. Sa brulla però s'est furriada a disgràtzia. No podit essi. E gei dd'eus fatu su dannu. Certu, certu. Certu ca depit tenni unu bellu pesu sa cuscièntzia. Oh, e ita 'olis nai tui immoi? Eh, miga dd'eus bocida nosus a tziedda, eh? Est su coru chi s'est firmau, ita nc'intraus nosus? Su coru s'est firmau po s'atzìchidu e duncas sa crupa est de bosatrus. Ma no ita crupa ndi teneus nosu chi teneus su prus debili? Ita crupa ndi teneus? Sa crupa est totu de bosatrus, poita chi no essi fatu su chi eis fatu, tzia Rosa imoi fiat ancora bia. Ma nosu su coru, su No coru. s'eis a credi si si sciacuai mans aici, eh. Su fatu stari ca tzia Rosa est morta po crupa de bosatrus. E su fatu est prus forti de su ferru. Ma, ca no est berus, su coru de tziedda s'est firmau. Ma e nosu ita c'intraus? Ita c'intraus? C'intrat sa meraviglia. Lassa stai. Parit ca Maddalena tenit arrexoni. Sa responsabilidadi de su chi est sussediu est sceti sa nostra est. Ma immoi ita podeus fai, Pepi? Chi si podiat torrai agoa? Ascurtai a mei, bosatrus eis diaderus domandai pedronu a tzia Rosa? Certu chi eus domandai pedronu nosu a tzia Rosa. E depeus sceti pregai chi issa si 'ollat pedronai. Insaras chi s'est intesu de diaderus, nc'est sceti una manera po sciri chi issa si 'ollat pedronai. E cumenti? Là va, deu pagu ndi sciu de custas cosas. A su chi m'at potziu nai sa bixina, tzia Netta Vitziadori, issa becci si ndi sapit, fintzas a is otu dis, s'anima de sa morta abarrat totu gira gira in domu sua, prima de nci atziai a celu. E oi. est giustu giustu totu dis chi sa mere est morta. Peppe Luis, ma, oh, deu timu. E duncas seus ancora in tempus. Ma in tempus poita? In tempus po chistionai cun sa bon'anima. Po chistionai cun sa bon'anima? Sissi. Ma cumenti bieus nosu a chistionai cun sa bon'anima? Apu pentzau a totu deu. Tzia Annetta m'at ispiegau cumenti si cuncodrant custus atobius po chistionai cun is mortus. Is sedutas spiriticas. Ma cali, cussas chi sa genti si ponit a giru de una mesa e fait totu. Si, propriu custas. Labai, deu non ci 'olemu crei, però de cara m'at contau ca potzu chistionai cun sa bon'anima 'e sa mamma, mi benit amarolla a ddu crei. Castiai, cussa dda sostenit totus, eh. Est pallera, invidiosa, fintzas traitora, però, fora de cussu, faulas non ndi narat, no no. E duncas, ite at a bolli nai? Ca nosu si poneus a giri 'e una mesa, Tzerriaus a tziedda e issa si currispundit. Eh, non est diaici facili. Nci 'olint certas cosas e bisongiat a sciri cumenti fai, de chi no su spiritu non essit a chistionai. Ma ascurta, una seduta spiritica, ma ma tui ses sigura de su chi ses nendi? Castia, nosu cun is bruscerias non nci 'oleus tenni nudda a che fai. No. Ma castiai ca deu ddu seu narendi po su beni de 'osatrus etotu. No est nau ca 'olit domandai pedronu a tzia Rosa. Cussu giai, ma però. E insaras custa est s'unica manera. E poi nc'est un'atra cosa de fai a lestru. E ita? Chi seis diaderus pentius de su chi eis fatu. E tzia Rosa disposta a si pedronai. Si at a podi puru scuviai innui chi tenit cuau su dinai. O si ndi seis scarescius ca ddu sciera issa sceti. Est berus! De chi no cussu dinai at abarrai pudesciu in su corru 'e sa furca innui est isfugiau e nisciunu si nd'at a podi gosai. Una làstima! Però arregoraisì ca depeis essi pentius de diaderus. Ma ca issa immoi bit totu e scit totu. Is animas no si podint cullunai. Gràtzias Maddalena, si podit contai puru ca seu pentius de su chi eus fatu e e chi diaderus si podiat torrai agoa, Càstia. Ma chini mai podiat crei ca sutzediat unu dannu diaici. Maladitu s'ora chi s'est benniu a conca custu machioni. Est po cussu chi ddu depeis fai oi, poita crasi podit essi tropu trigadiu. Arregoraisì su chi s'apu nau a primu, eh. S'anima de sa morta abarrat totu is dis gira gira in su E oi est s'ùrtima dì. Ma, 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 ma insaras, insaras non nc'est de perdi tempus, ma, ascurta Madalena, ma dda podeus cuncodrai immoi etotu custa seduta ispiritica? Certu, deu seu pronta. E bosatrus prontus seis a chistionai cun tzia Rosa? Micheli, seu prontu, ita depeus fai? Immoi si ddu fatzu sciri. Ah, si ddu fatzu nai inderetura de tzia Annetta, ca dda tengu arrecumandada de benni a innoi. Ma est probabili chi no siat giai lòmpia, abetai pagu pagu. Pepi Luis, Pepi Luis, deu seu timendi. Oh, ma siguru ses? Ascurta Micheli, a nai sa beridadi, unu pagu timu deu puru, però, però tengu fiducia in su chi fait Maddalena, ma a dda biat arratza 'e femina abili e determinada. Oh, at pensau a dogna cosa at pensau. Su nai ca no pariat, invecias. Tenem arrexoni, fiat giai abetendi in foras de sa porta. Buongiorno. Buongiorno. Eccu, tzia Annetta, deu ddu apu nau de sa cosa, però est mellus chi si dda torrit a nai fusteti puru. Eh! Eh! Na, nau chi ddu sapeis totu dis. Deu ddus apu nau totu, però issus 'olint sciri cumenti si depit fai po fai sa seduta spiritica. Apu cumprendiu, Bosatrus fadei cumenti si nau deu, eis a biri ca at a andai totu beni. Duncas, a su chi apu cumprendiu, bosatrus 'oleis domandai perdonu a sa morta? Propriu aici, 'oleus domandai perdonu, si, si, propriu aici est. Ma insaras sa cosa est fàcili, bastat una seduta spiritica semplici cun d'una mesixedda a cuatru peis e duas candelas. Na! Narade po su dinai. Vai, ca deo so sceti inoghe po ddis donai unu cuntzillu, no ddu fatzu po dinai. No, tzia Annetta, non est pro cussu. Su fatu est ca tzia Rosa teniat su dinai cua. E imoi ch'est morta ita bolit sciri innui est, po ndi podi intrai in possessu, sceti cussu est. Ah, chi nc'est in mesu chistioni de dinai, sa cosa diventat una paghiteddu prus trobeddosa. Candu est aici nci 'olit una seduta spiritica semplici cun una mesixedda a tres peis e una candela sceti. Cumprendi? Comente est custa cosa, tzia Annetta? Prima ca fiat prus facili, nci 'oliat una mesa a cuatru peis e duas candelas, e imoi ca est prus dificili bastant tres peis e una candela sceti. Si cumprendit, cantu prus dificili est, prus pagu cosas nci 'olint. Oh, ca bosatrus de custas cosas no ndi scieis, lassai a fai a mei. Mei, ma po chistionai cun tzia, cumenti depeus fai? Bosatrus preparai sa mesa cun sa candela alluta. Si setzeus, aici si spiegat. Si setzeus, si setzeus. Ancora. Tenia sidi. Dunque, si setzeus, seus setzius, e poi ita depeus fai? Poneis is manus in sa mesa. Eccu, aici. E m'arrecumandu, custa est una cosa importanti meda, is manus si depint tocai a pari. Ah, eccu. Tocai a pari. Candu seis prontus, itzerriais a tzia Rosa, issa s'arrespundit e intzandus dda podeis domandai totu su chi 'oleis. Cumprèndiu eis? Però gei mi parit una cosa. Oh, ia da, como chi depu andai est bona puru. Eh, cumenti si ndi andat? Eh, no abarrat a pari cun nosu a fai sa seduta spiritica. Ma est mellus chi sieis a solus. Ma poita? Depeis chistionai de cosas riservadas. Oh, ca deu non nci fatzu nudda. E ma e cumenti feus? Madalena, ddu sciu totu. Fadei cumenti si narat issa. Cumprendi? Damus unu saludu a totus, adius e a poi! Adiosu, tzia Annetta. Adiosu, tzia Annetta. Non ti dda fatzu sciri cun ita andai sa cosa. Eia, trancuilla, ca ti seu nau. Oh. Duncas, prima de de cumentzai, po primu cosa, anda a pigai sa candela. Ah, eh, no. Giai chi una candela, no, aici. Candela. E no si sapi su setziu. Ah, eh, ah, no, e immoi ita depeus fai? Immoi nci 'olit sa mesixedda. Ah. Pepi Lui, eh. a su presu. Eh. Vai a cuxina a ndi portai una mesixedda. Andu deu, eh, gei andu deu. E ti naras Lua! Eh, mi... Mesa, ca no ponet sa mesixedda a tres peis. Totu incantau ses. Ah, là. Oh, mi, custa andat beni, eh? No ca no andat beni. Cumenti? Tzia Annetta est stetia precisa. Eh. Nci 'olit una mesixedda a tres peis. Eh, ma nosu a tres peis non ndi teneus, sceti a cuatru, e ita depeus fai? Ma cuatru no fait, nci 'olit una mesixedda a tres peis, de chi no, non si podit fai nudda. E ma immoi innui dd'agataus una mesa a tres peis nosus, ma. Ah, non sciu, fenu Ah, scusa, Pepi Luis. Eh. Ndi 'ogaus unu. Sì. E bene. Ndi 'ogaus unu e diventat una mesa a tres peis. Ma cumenti feus, ma senza de unu pei, sa mesa est zopa, no abarrat mancu strantaxa, ma cumenti podeus fai? E aguantaus nosu cumenti si setzeus. Ei, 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 chi no nc'est atru modu de manca diaici, bogaindi unu pei e dd'aguantai bosatrus candu si setzeus. E intzara proveus, toca, Michele, agiudami, bene no, no si s'acrocaus po sa vida. Bogaindi unu pei. No, custu est mesu scassau, vesti cun unu mateddu, vesti. E custu est su traballu, Pepi. Si ci pensu deu, abarra trancuillu. Dd'agatas unu ma, oh, beh. Tu, no ddu pariat troppu, ddu biu. No, no innui, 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 innoi, là. Non crezis, non crezis, non si mi podit andai, tui ses totu fatta, ddu stai stupendi. E che no sono mesu. Tupau, tupau, tupau cumenti sa balla. Si crescit, si crescit, ti dd'at a passai. Tu, ma bidi, bogandi su pei de pressi. Tu drommiu ses. Ma ca su diri nci siat a biri. Pesa sa mesa. Aici andate. Eia, quanta sa mesa! Ehi, scusa, quanti, non ci devi arrui sa mesa. Sezis. Sì, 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 faccia pari a quanta sa mesa. E mo? Mo. Allora. Pronto sì. Cresce. Eh. Eh, tu fai da pazienza. Eh. Dietro mio. A Pedronate e da Rosa con questo pure. Eh, ora sono conto questo pure a tu, cazzo. Eh, ti pensavo prima. Eh, dai, eh, Sì, ma tu sei! Ma quanto sta messa? Quante scade ci siamo tra tre spese. Inessi! Non è me. Eh, dottori! Questa mano c'è Questo qua sempre messo. Eh, tu mi hai di notte, meno che tu sei piazzo che tu Ti do questa musica No, ma che dica! Aspetta, Eh, Dica, mica sta messa lui! Allora! oh! No, no, che... No, vi dovresti! Subito! I dottori da E qua sarà resticera che da te. Eh, buongiorno, su dottore. Eh, buongiorno, ma tornare a di Maddalena? Eh, voi No, eh, che primo, bene no. Eh. Quindi che mi scusa mia. Eh? C'è poco tassa a borsa, questa fotografia di zia Rosa. Ah, eh. E dunque adesso basta cosa rai. Eh, Ma, ma non c'è sti? no, sì, io non è sindomo. Eh, commenti noi sti E a noi andata. Eh, su dottore è una questione longa. Ah, c'è penso che deve andare al municipio. E che mi fa rispanto che non c'era nemmeno un sua. Eh. Non mi pare manco bene. Eh, ci uscivo. Ma, Eh, e te che non ti va a rivedere su dottore, eh? Eh, cazzo a Rosa non c'era nemmeno un sua. Eh, Eh. Uno su uno si va a rivedere. Eppure, e chi ne si ti adesso in mai gretti una cosa icina? bella, Eh. troppo bella si arro. Eh, se va a puoi dare questa fotografia. Ah, eh. Appena mi sa accattata, viene in sta borsa, eh. A può pensare che senza di gusta non si può essere questa cosa. Eh. Come che non si può fare questa cosa, su dottore, ma te ne rendi? Eh, certo, sta fotografia ci Oliri. Eh, E come ti esce questa cosa? Certo che ci vuole questa fotografia, ma come ti si va di E non si senza? vuole questa fotografia, poi conosci tutti. Eh certo, eh, oh, puoi spararti con un puoi spararti. Puoi spararti. No, su dottore, sistema tutto, fotografia e tutto s'altro, è tutto a posto. Siamo tutto a posto. Tutto a anda posto. bene. È proprio una bella fotografia, Eh. vero? Sì. Ah, Pare proprio che da un momento all'altro, zia Eh? Rosa, bella. si tira fuori sa, e si può che sono con noi, su su. E no, tu sei proprio da ascoltare, è vero, su quello lì. Eh, certo, certo. Eh, sai, sai, tutto a posto, dove posso andare, eh? Troppo sarà se no. Eh. Adioso. Adioso. Adioso, su dottore, adioso, Adioso, adioso. dottore, adioso. Eh, Quando Sara, porta a me. di corsa a mezza, Eh. tu, Lui aiuta a me. Una itch. Candela già parla da lutte. Ma quanta sa mezzo? Sì, facciamo. Eh, 40. Ma quanta? Volete, su mano, in mano si deve ti toccare su una puntata. Ti metti su. Eh, Adesso ti mi devi poni in mano su. Ma una che ti devi toccare su una puntata. Volete cominciare? Sono pronto, pronto. Pronto? Sono pronto. Anima di chi ne morto. Oh, sarà padrona. E te per scoprire i dotti. Finta sa che tu dinai. Spirito di sia rosa. E sta ancora in questa domo. Immobili. Ma ti più che tu ci tira uno, tu tiraccio ti. Tu vedi che si diventa. Ascolta, ma! Ma va che tremendi, non fai! Quindi su sta candela, non in mano sai. Pronto sì. Filipi de tzia Rosa! Est ancora in custa domu? Duncas, chini bisitat? Seus nosu, tziedda Rosa, Pepi Luisu cun Micheli. Ah, immoi no seis prus agnoni? Ma ma tui, tui scisi giai totu. Certu ca sciu totu. Cust'anima s'est binti dogna cosa. Tziedda nosu 'olemus fai una brulla, eccu. Una brulla? E fiat po brulla chi mi 'olestis intrai in s'aposentu miu a su noti. Po mi nai la porta alla vista. Ma, Mariedda, ma seus nosu? Eh, no! Eh. Cun d'una mìgia velada in facci e cun sa scupeta de Giginu Sirgoni. No, tziedda, ti ses sballiendi. Micheli, lassada aici. Dda cumprendu ca tziedda scit dogna cosa. Issa immoi bit totu e scit totu, scit. Però, tziedda, no. Nosu no bolemus chi b'est sutzediu custu dannu, no. Ci depestis pentzai prima, immoi est tropu trigadiu. Tziedda, no. Tui, tui casta tziedda, immoi, immoi scit totu e bisi dogna cosa, duncas mi podis crei chi ti nau ca nosus seus pentius de diaderus de su chi eus fatu, eccus. Est tropu facili a si pentiri a pustis chi sutzedint disgratzias. Tziedda, tui si depis crei, nosu no bolemus. No. Deu ci potzu puru crei ca no bolestis sa mimosa, ma custu no cambiat is cosas. Bosatrus seis responsabilis de cussu de cussu chi sutzedit. Ma nosu, ma no est berus, tziedda. E insaras arrespundei a mei, chi deu no fessi morta, i emu pagau po si fai torrai a bivi. Immoi bosatrus festis pentius de s'imbrogliu chi eis fatu, opuru festis giai spedretziendi su dinai fadendi festa? No arrespundeis, a nai, poita sa beridadi est cumenti apu nau prima, est tropu facili a si pentiri a pustis candu sutzedint disgratzias. Chi invecis fessit andau totu cumenti est cunginniau, immoi festis bellus e trancuillus cumenti nemos. Però s'atzioni chi eis fatu sempri cussa abarrat. Su chi cambiat funt is conseguentzias. A cussas si depit pentzai. Sempri. Tziedda, tui tenis arrexoni. Cussu dimoniu 'e dinai nos at intzrupau e si nd'at pigau su sentidu. E immoi, Cassia, no eus a tenni prus paxi pentzendi ca po nosu, po crupa nostra, tui, tui non ci ses prus. E immoi ita podeus fai po ti domandai pedonu? Po primu cosa, sendu fragu 'e candela, studendi custa candela, cioè che fragat custu. Tzia Rosa, Deu creu chi Pepi Luisu e Micheli siant pentius diaderus de su chi ant fatu. In fundu in fundu fusteti est de coru bonu e chi puru a bortas ddus at stratallaus, nebodis, dd'at fatu po su beni insoru, po caminai in s'arruga dereta. E poi custu deu puru domandu pedronu po issus. Eh Maddalena, tui ses stetia sempri leali a mei. Mancai calincuna borta t'apu malatratada. Eh, a nai sa beridadi de prus de calincuna borta, eh. Eh, no tantu prus, una de mancu. Poi ti 'olit ponni una betia cun unu spiritu. No, si sta meri, scusimì. Deu però ti 'ollu beni cumenti una filla, poita ses seria, onesta e bona mera e bella. Deu seu pronta a si 'onai su pedronu miu, però bosatrus depeis giurai de fai su chi apu sempri predicau, si depeis coiai e pesai duas bellas familias. Intendiu? Grazie, tziedda, deu deu seu prontu e poita scis ca immoi seu cumentzendi a cumprendi tanti cosas, eccu. Deu puru ti promitu ca mi circu una una femina seria e onesta. Non est chi est bona però est mellus. Anda bene, però de custa giura chi eis fatu, 'ollu chi ci siat unu testimongiu, po si fai rispetai s'impegnu chi si seis pighendi. E chini podit essi mellus de su predi chi s'at a depi coiai? Maddalena, lei ca in s'arruga ddu est maridu, su chiricheddu, andat a tzerriai a don Agostinu. fetzat su prexeri de benni a domu. Ma, sì, ma cumenti ddu scisi ca in sa ruga ddu est Marieddu? Ses prus tostau tui, don Agostinu e Tzinniu. Apu nau ca is spiritus scint dogna cosa. Toca, Madalena, bai. Sì, sì, sa meri, seu andendi. Pobera sa meri, ma mica poita tres mesis est scadesciu. Scusami, è ca femu castiendi un'atra cosa. Tziedda, scusami, ti potzu domandai una cosa? Tocat intendi. Deu, eccu, insomma, A mei una cosa aici non m'est mai capitada prima di oi, 'ollu nai, de chistionai cun unu spiritu chi arrispundit, insomma, tui giai m'as cumprendiu, berus? Certu ca t'apu cumprendiu, e abarra siguru puru ca custa cosa non s'at a torrai a capitai mai prus, nci podis contai puru. Ma insaras, 'olit nai ca sa seduta spiritica est arrennescida diaderus. Casta, mellus de aici no podiat arrennesci. Madalena, as intendiu? Sa mesixedda a tres peis at funtzionau diaderus. Eh, a bortas no est facili a cumprendi su chi si sutzedit ananti. Si parit una cosa, invecias. Eh, deu non ci creu. Eh. A mei sa beridadi non ci cremu, invecias tzia Annetta Pitziadora, cussa ega dda connoscis sa e immoi dd'at imparau a tui puru. Ma deu cust'arti cumenti naras tui, oi totu dda lassu a una parti. Ma cumenti? Un'orta e mai prus, nci seu pentzendi pagu a custas cosas. E immoi, immoi chini podit essiri? Buongiorno don Agostino, brinti. Buongiorno a tutti. Buongiorno. A bius e a mortus. Buongiorno, don Agostino. Buongiorno. E tandu, comente est custa chistione? Pepi Luis, narasi tui. Eccu su Sa cosa est ca nosus 'olemus su dinai de tziedda Rosa e immoi issa est morta. E custa chistione dda sciu. E su billetu scritu cun is literas de su giornali, ca si depiant segai su No, cussa tui sceti. E sa pedra in sa ventana. Ma ma totu seis atravoltendi. Don Agostino, sa chistioni est ca tziedda Rosa est morta po crupa nostra e nosus immoi dd'oleus domandai pedronu, eccu. E poi cussu chi at cuncodrau custa seduta ispiritica? Si, si, don Agostino, poi cussu. Ma, 'ollu nai, su spiritu 'e tzia Rosa s'at currispustu diaderus? Si, si, don Agostino, at arrespustu, issa s'at chistionau e at nau ca est disposta a si pedronai, però nosu depeus fai giura ca si coiaus e poneus sa conca a postu, cumenti issa at sempri predicau, eccu. Beni, beni. E però, Iat essi pòtziu intendi deu puru sa boxi de tzia Rosa, sempri chi s'agatit peri custa domu, si cumprendit, eh. Don Agostinu, no si creit chi siat tanti facili a chistionai cun su spiritu de tzia Rosa. Ah, no? Beru Madalena, narasidu tui puru a don Agostinu ca custas funt cosas trobeddiosas. Deu creu chi invecias su spiritu de tzia Rosa bollat chistionai. Pentzu? Seu innoi. Eh, dda sapuna. Don Agostino, immoi Pepi Luisu e Micheli promitint ca s'ant a coiai e ant a pesai una bella famiglia e fusteti depit essi testimòngiu. Andat beni, andat beni meda. Tantu, tocat intendi ca deu seu prontu a ascurtai custu giuramentu. Deu promitu a su spiritu de tziedda Rosa. Su spiritu. E a sa presèntzia de don Agostinu, si Posso mancai giai. E ca m'apo a coiai cun una fèmina sèria e onesta. Andat beni, andat beni meda. Tandu tocat a tui, eh! Deu puru giuru ananti a su spiritu de tziedda Rosa e a sa presèntzia de don Agostinu ca m'apo a coiai cun una fèmina sèria e onesta e E fintzas bellixedda meda chi mi torrat ca eja si chi tengu de a Deus. Arregodaisì ca custu est unu giuramentu, e su chi eus giurau immoi ddu depeis mantenni. Certu, certu, don Agostino. E immoi, ita biu, dd'acabaus cun custa sceneggiada? Ma cumenti, don Agostino? Est su spiritu. Est su spiritu chi si Ah, cali spiritu, spiritu. E ita beu, tzia Rosa, ddu beu custu miraculu! Sì, sarà Don Agostino. Tranquillo, che non c'è tutto via. Tutti biendi. Certo che mi biendi. Sesi sciolloriati, ma non siamo con zruppuna. Tu podi afferrai is cosas. Certamente. Is spiritus no podint afferrai nudda. No tenint corpus. E certu. E deo invece si posso afferrai totu. E ti posso toccare finza, ti posso donare finza una tzucara che non t'acabas de emotzionare. Ma deo non ci creo, no? Ma menti! È possibile che non te cumprendiaus? No cumprendiu io. Grazie a Roseria! Ita! Totu una trassa, po si fai cumprendi su machimini chi s'est benniu a conca bogada. Roseria! Ma insaras, ma, ma insaras, ma tue te no ses morta insaras! M'at fatu pigai una stramma però, Ma t'at fatu pigai una stramma però, Ma cumenti est custa cosa? Ma poita s'est fatu totu custa cosa? Oh, ma Olenta messa prettamente. De su spiritu chi abarrat totu disigliu po sa domo. Certu ca no est beru nudda. Ma cumenti? Custu funt totu imbròllius po si nd'aprofitai de chini nci creit, de chini nci 'olit crei a custas cosas. Su fatu est ca nc'est tropu genti imbrolliona chi si nd'aprofitat. E so ca invece de s'arremangai is manigas e si si ponni a traballai, est sempri mellus a crei a chini est dispostu a arrangiai totu, est totu in d'un'ora. Eh, ma meda bortas no est aici. Insaras, sa mesixedda 'e tres peis. Sa candela. Sa candela. Ma cali est custa spiritu? Ma no de cumprendu ca fiat totu una trassa po si fai tziccai. E allora? Ah, duncas tui no fais a fai sa chistione cun is mortus. Ma ita mi circas a chistionai cun is mortus? Ca mi difendu cun totu bosatrus. Ma e fusteti, don Agostino? Sciiais totu e at partecipau sa trassa. E dai. Una piccola bugia quindi bene. A volta c'è un sapore. Toccai immoi, ci no seis a bolli mica pigai cun mei, no? No, si don Agostino, a su prexu de sciri ca tziedda est bia, e tanti chi seus sceti chi arringratziaus. Gei ddu creu deu. Berus, tziu Pepi Rui? Ca ddu creu deu, però tziedda. Una curiosidadi, ecco, ma ma chini est chi at tramassau totu custa cosa? Candu festis determinendi sa chistioni, Madalena s'at intendiu. Ah! E duncas beniat luegus a mi ddu contai. Ah! E labai ca dd'at fatu po su beni 'e 'osatrus, po no sussedi diaderus calincunu dannu mannu. Giustu. E poi insaras si cumprendit, eus cunziminau sa trassa. Ah si! E così che tui as cumbinau totu custa bella scena, eh? Ah, ma tui scì ca ses stetia brava, eh? Oh, eh? Deu seu ingutiu cumenti nudda totu su chi s'at contau, ah, o Micheli? Guarda, ses propriu una femina ingeniosa, eh? Oh, però! Eh? Bassu chi non ti dda pighis a vitziu a contai faulas, però, eh? Pepi Lui. Eh? Poi, eh, custa est sa prima e s'ùrtima borta. Bah, insaras già andat beni, toh. Eh. Beh, toccai, toccai. Immoi chi totu incrarau, deu mi ndi potzu torrai andai a cresia. Eh, no, si don Agostinu, stenti pagu pagu, ca nc'est ancora una cosa 'e sistemai, e interessat a fusteti puru. Duncas, deu ndi tengu meda prexeri, ca seis pentius de su chi eis fatu e sa letzioni dd'eis imparada. Chi podit contai, cazzu. Bosatrus si seis cumportaus mali, eis sballiau. Beru. Però deu puru tengu sa responsabilidadi cosa mia. No, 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 tziedda, cazzu, lassa stai, ca sa, sa crupa est sceti sa nostra, est, eh. Eh, de custa storia deu puru apu cumprendiu una cosa. Apu cumprendiu ca sa vida est una sceti. E non si podit bivi sempri pensendi a rispramiai. A ita srebit a tenni dinai chi non si ndi gosaus impari a chi no 'oleus beni. De imoi innantis bastat cun sa surima. Ma chi est? Ma e custu t'olit nai insaras? Olit nai ca su dinai est fatu po ddu spendi. E candu est spendiu beni, seu prus cuntentu puru. Est berus ca su gosu eternu dd'eus a tenni in su celu, candu Deus s'at a tzerriai. Ma po cantu seus in custu mundu depeus circai de bivi beni cun su chi teneus. Giustu, don Agostinu? Sì, tzia Rosa, fueddus santus, fueddus santus. Olit nai ca si comporat sa machinedda noa. Eh, ecus. Eh, immoi, noa. Olit nai mancai de segunda manu, dai. E prumiti ca non murrungias prus po su traballu cosa mia. Eh, immoi propriu mai prus, mai prus, no. Ascurta, a su mancu calincuna borta lassamidda fai, seu abituada aici, immoi. No, Pieta, è una E immoi bastat. Oh. Immoi ca apu biu ca seis bene intenzionaus, apu detzidiu de spretziri su dinai chi tengu allocau. Una partixedda dda lassu po mei, po bivi fintzas a candu Deus m'at a lassai. Certu, est giustu. Una partixedda dd'ollu donai a don Agostinu, po arrangiai sa crabitura 'e sa crèsia. Gràtzia candu si dat sa divina provvidèntzia! Deu po cumpraxèntzia dd'emu a depi nai ca no nci fut importantzia. Però mi tocat a ddi nai ca fut importanti cumenti fut. E no ddu nau certu a nomini miu ma a nomini de totus is parrochianus. De totu sa comunidadi. Certu ca unu bellu campetu po is piciocheddus nci at a essi, cun su barrixeddu a innantis. E no, cussu biesu. No! Una bella targa però. Si, Barrosa. E poi totu s'atru si ddu spretzeis bosatrus duus. Ita ca s'at a serbiri po pesai sa famiglia, eh? Beh. Si narais. Mi paret ca diaici seu totu cuntentu. Certu. Castia. Tzia Prus cuntentu de diaici. Est totu sa vida chi abetamus custu momentu e immoi chi est lompiu Castia non mi parit mancu berus, non sciu mancu ita nai Castia. Però, tzia, una cosa nci dd'emu a bolli sciri. E tocat a intendi a tui. Su dinai aundi ddu tenit cuau? Eh no, cussu est mellus a no ddu scoviai ancora. A prima si coiai e a pustis su dinai. Beh, fintzas rima puru. Brava Chiara. Ih, don Agostinu, cumenti narat cussu diciu in italianu? Deu mi creu chi fusteti bollat nai ca fidarsi è bene, non fidarsi è meglio. Eh, propriu cussu. Però segundu mei si cumprendit mellus in sardu. Candu naraus ca musica pagada fait malu sonu e dd'agradesseis su cafei. S'at a cumbenni andai a domu Eh, però tocat a torrai. di divertimento eccetera, però devo dire una cosa che venire a fare una rappresentazione qui in Piazza Sant'Elena è davvero un momento di gratificazione particolare, siete davvero tantissimi e, e, e poi come ci dimostrate un affetto particolare davvero è veramente molto gratificante. Grazie a voi e grazie perché ci date questa possibilità ormai da diversi anni il comitato dei festeggiamenti di Sant'Elena che veramente vogliamo ringraziare in maniera particolare. Velocemente eh, presento eh, gli amici che hanno reso possibile questa rappresentazione di oggi. Ma vorrei cominciare da quelli che non si vedono sul palco ma che svolgono un lavoro che ovviamente è fondamentale, senza il quale non si potrebbe fare. Sono quelli che si occupano della scenografia e de, di tutte le attrezzature che vengono montate, smontate, eccetera. Eh, Gianni, Fabio, Luigi, Peppe, eh, Peppino, eh, eh, Stefano che si occupa delle luci e dell'audio, in questo caso eh, c'è il service di Andrea che ovviamente eh, eccetera. E poi chi ci sono? Ci sono le nostre assistenti di scena, Marisa Puddu e eh, dov'è? Eh, eccola qui, Teresa Cinti. Poi abbiamo Tia Rosa che è Giorgia Siddi, Maddalena Anna Paola Pani, Michele Vladimir, Giuliano Serra, Pianeta Viziadori e Lucia Mantega. Marieddu e Andrea Ibba, dottor Prisucci, no, dottor Maccioni, dottor Prisucci, chini sei? Prisucci, eh, mamma mia, Matteo Sansecco. Grazie a tutti ancora e soltanto un augurio che è quello che vale sempre per tutti. Su, Gigi! Don Agostino, gei ddu connosceis totus, Gigi Ibba, est andau a sa cresia, teniat de fai una una cunfessioni urgenti e ddu depeus fai. Credo che l'unico augurio che si possa fare è a si agatai atrus annus ancora. Grazie a totus!